Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Meitei thingnoi mi ho Kolgam a PDF hon ana kaplih uve ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi nasatah in kikaptona ana umin, alang alanga hi alim athi jong hi aumin. Meitei ho hi athingnoi ho jong hi sepai in jong mi tampi aman uve ti ho jong hi mu het ahin, hiche chungchang hi hin sei u hitin, chule tuchan geiya hi Meitei ho hin eiho nam mite Kukite chunga hi itobang tohgon anei em ti ho jong hi aban neicha in seitou jing diu ahi. Hiche Meitei ho hi gave leu chun hi tuni a jong chu amaho news jat chom chom a hi athethang uva muntin a hi asei u ahin. Ahinla amahon aseina langa hi aphalang langa akisei kit uvin. Hichea jong hi ihet them diu, chule eiho jong ipil theina diu, ichan ham khat iga het theina diu ho jong hin sei u hitin. Amahon aseinauva chu ahile, PDF tuletu a junta ho toh kikapto jing, People Defence Force ho toh hin Meitei ho group ni tilehen thingnoi ho group ni, amahon amaho hi asei teng ule Lalhouba ti jiuvin. Amaho hi Meitei militant group ni toh hin, hita chu PDF ho hi nasatah in Myanmar border pillar 61 le 62 kikah a hi nasatah a kikaptona ana umin, hichea hi mi 23 lang hi sepai hon aman uve tia jong hi amaho hin, amaho news a hi nasatah a thuphon ho jong ana nei uvin. Hichea hi ivet kit na ahile chun, international news ahilouleh Kol langa kona news hung soh khat in aseina a chu ahile PDF ho hin tuletu a hi Sagaing region hihen Shan State lang hijongle muntin a hi amaho control na noiya hi thil ijakai hi akoi nom u ahitan, hijeh a chu police station ho jong hi hita aban ban a hi attack ana bol u ahin, tua PDF hon report ahin bolnauva jong chu hiche jan hi news ahin. Amaho hin ana seina a chu ahile, junta camp ho ijat ham khat hi ana kilahpeh in, hichea hi junta ho jong ana kideldoh ahi tia jong hi news ho a hi ana sei ahin, hiche hi Indian toh border dunga kikaptona ana um ahi tia hi amahon asei uvin. Ahinla hichea amahon aseinauva junta camp atina hova jong hi ivet na ahile chun junta ho hin Meitei militant ho hi amaho camp a akoi dan u ahin, hita chu amaho camp a jong hi atousah uva, Meitei ho camp ho jong hi police camp dan deuva Kolgam sunga hi um u ahin. Ahinla hiche ho chu PDF ho hin junta ho camp hisah a hi aban ban a hi ahin kap u le Meitei ho ana hi dan u ahin. Hita chu ahin deldoh u ahin, ahin deldoh phat uva hi amaho hi India gam a hung jamlut dinga hi ahung uva ahile mi tampi jong thi aban le kitongkha loi jong hi tampi um ahin, India toh border ahi jeh a chu hichea hi sepai ho jong alert tah a um kit u ahin, amahon jong chingthei tah a ana pang u ahi jeh a chu India gam sunga direct a galut ho hi ana man uvin, mi 23 lang hi ana man uve ti ahin, hiche thilsoh hi ei India langa hisap dinga chu Chandel District lang ahitan. Chandel District langa tua sepai hon amat ho jong hi, tua hi sepai ho hin Moreh Police Station a hi hin pelut inte, hichea hin koi inte, tia jong hi thuphon anei uvin. Alangkhat a chu dan dungjuia chu ivet na ahile Chandel District a akimat na ahile Chandel Police Station a koi diu hilou ham ti ahin. Ahinla Chandel Police Station a koi u henlang le thinglhang mi hatna eiho keu hilouva, chenkhompi ho, anal ho jong hichea um u ahin, hijeh a chu thu anei jou lou ahin. Ahuti jeh a chu tu le tu a hi Moreh khopi sunga jong hi nasatah a Arambai ho le commando ho kitho a Moreh sunga hi um jing u ahin. Hita a polanga ga mo vet dinga chu police ho, police commando Moreh a um dan a kimu ahin, hijongle hiche Moreh police lah a jong hi ichan ham khat, Arambai ho jong hi jao inte, ahilou vaile civil mi ijat ham khat jong hi commando ID, fake ID ho mangcha a hi commando ho toh hin pangkhom inte ti jong hi ginmona nasatah um ahin, Moreh Hospital a jong hi aga bulu uvin, athil ho jong hi tampi ana lahpeh uve ti ho jong hi mu ahin, ahuti ahile tua Meitei akikap kha hihen ahilou vaile, sepai hon amat ho jong hi Moreh a ahin koilut uva ahile chun Moreh commando ho hin police ho, vanleng ho, helicopter ho mangcha a phai sunga nomtah a transfer abol theinau lampi um ahin, Chandel Police Station a polut u hen lang hile lampi kah a eihon jong itin thei u ahilou le boina sangtah um thei. Hiche Chandel Police Station a kona, sepai ho vanleng, helicopter ho ga man theina ding jong hi chance um behseh lou ahi jeh a chu amaho hin tua hichea kikaptona a Burma a kona hung jam Meitei thingnoi mi ho hi, hiche Moreh a hi ahin lhut mai thei u ahi ti jong hi mu ahin, hijeh a chu eiho jong ichih thei u angaiyin, hiche mi 23 amatna lah uva jong hi 14 hi PREPAK ho ahin, mi ko hi group dang ahi tia jong hi amaho hin thuphonna ahin nei u ahin. Khuti ahile tua hi Chandel Police Station lang hi mano louvin Moreh lang joh hi, Center Force ho toh kitho a hi ahin mano joh diu dan dinmun a jong hi aume ti hi mu ahin, tunia jong chu Meitei CM pa hin meeting, High Commission ho hi meeting ana kouvin, hiche meeting a jong hi ana seikit nau khat chu ahile, tu le tu a hi security level langa high chairman ho, High Commission ho hi ana kouvin. Hita chu border a jong hi Manipur le Burma border dunga jong hi state force ho jong jaosah ding, center force keu koi talouva. Hita chu Assam Rifle ho ahilouva ahile BSF ho panna mun ho ahi, ahithei ahile state force ho jong kikoi le ti langa hi ama hin, thu ho hi, phondohna ana neiyin, security, high level ho henga hi advice nasatah in ana bol kit tai ti ho jong hi mu ahin. Ajeh chu hichea hi amahon border dunga hi state force ahin koi uva, center force toh kithoa koi uva ahile chun ichan ham khat tua pan alah theilouna ho jong hi state in jong pan ahin lah thei ding. Ami ho Burma a kona hung lut nom ho, thingnoi hung lut nom tu le tua Manipur gamsung kiboina a jong hi mun jat chom chom target abol u ahin. Hichea target bol lah a jong hi Meitei jouse jaolou u ahin, aha jao pen chu ihetsau ma bang uva chu Arambai Tenggol le Meitei Leepun hiche ho toh hin commando phabep hi kiloikhom uva, commando phabep kiti chu masanga thingnoi ana panga, thingnoi a kona hung haiya commando ana lut ho, hiche ho se hi kigom uva, Kuki chate tha chimitna dinga hi pan alah jing u ahin. Hijeh a chu hi amaho keu ahi jeh uva hi tu le tua pan halah pen hi lhing ji lou ahin, ami takip ma hi ivet na ahile chun a population amahon a target u le ana toh got ho hi mi atam dei u ahin, ahinla koima jouse, Meitei jousen jong support lou ahi tah le tua hi Burma a kona amaho thingnoi ho jong hi koulutna amaho jong hi jaosah ding ti hi pan alah jing u ahin, ahinla border dunga amaho natohna mama ahi, amaho kipal u ahin. Border dung ho hoitah a strict bol ding, ajeh chu Kukite hi, hichea kona dan dihlou tah a Burma a kona India sung ahung lut ji e ti ahi. Amahon center a nasatah a report apeh uva, border ho hi hoitah a guard tup ding, chule mi ache le avah le alut le apot le ti ho hi amo um theilouna dinga hi amaho hin hitia chu center henga hi thupehna ana nei u ahin, tua hi center in jong hoitah a border ho avetchil kit u ahin. Hiche avetchil kah uva hi aboi hi eiho sanga amaho hi boi jo ahitauvin. Amaho le amaho thangkam a hi amaho oh kit dan deuva hi hung um ahi phatna chu, hiche hi nunglah doh kit tan ti jong hitheilou ahi phatna chu, center ho toh state force ho kitho a border ho hi venbit ding, center ho keuse akitahsan jou poi ti langa hi tua hi CM pa hin plan agong kit in, hitia chu border dunga jong hi state force ho changei jong hi koi dinga natoh ho anei uve ti ho jong chu mu ahin, hijeh a chu ikichih thei u angaiyin, tua hichea kitong ho jong hi sepai hon ahin polut uva, Moreh langa ahin polut uva ahile chun nomtah a Moreh a kona phaisung hi alut thei u ahi ti hi ahin, hijeh a chu chingthei u hitin, hiche tobanga Moreh sunga boina asem jing uva ahile aphatmo ahile hichea jong hi kihoutohna khat neiya, center force ho toh kihoutohna khat neiya, state force ho hi cham, peace tah a deldoh ding ham, ahilouva ahile hunam a deldoh ding ham ti joh jong hi ingaito phat ahitai ti ahi. Aban le Meitei ho hin tu le tua hi nasatah a petition UN a sena ding lampi ho jong hi angaito uvin, UN a hi masanga iga hetthem na diu khat chu, UN a jong hi ichan ham khat pan ana lah uva, UN in jong eiho genthei dan hi ana ve in ahile, Meitei ho hi hitia hi amo mong mong ahilouva ahile thil ijakai bolse hi Meitei ho ahi, Manipur a majority ho hi ahi ti ahin, hijeh a chu tua hi Meitei ho hin amaho superstar ho ahilouva ahile, amaho langa actor jat chom chom ho jong hi ahin mangcha uvin, hiche ho jong hi nasatah in advertise abol uvin, Meitei mipi ho hin hiche petition a jong hi sign bolsahna ding te hi tohgon anei uve ti jong chu mu ahin, tunia jong chu Sadananda ihet diu ahin, ama jong hi actor khat, mi minthang tah khat ahin, Meitei ho a dinga, ei thinglhang mihon jong ihet soh kei u ahin, ama jong hin thuphon ana nei in, tu le tua hi target hi lakh khat kitarget ahin, lakh khat hi kitarget ahin, tu le tua hi 33,000 tobanga hi min sign abol tan, ahithei ahile hichea hi pan la soh kei u hitin, lakh khat ilhin theina ding teuva hi pan laute tia jong hi ama hin thuphon ana nei ti jong hi mu ahin, hichea jong iga ve leu hen, phat masa a jong chu amaho hin August lha a jong chu PM pa ahin, ahilouleh Indian President ahin, CJI ahin, UN ahin, hichea jong hi petition ana pehlut ahitan, hichea petition ana pehlut ho jong hi amaho hin Kukite mo chansahna ding thei ahilouva ahile, Kukite eiho i in mun, i lou mun dalha a hung jam ho jouse jong hi amaho mina hi ana kisei uva, hitia chu petition ho hi ichan ham khat ana pelut uve ti ho jong chu mu ahin, ahinla hiche jong hi min ijakai internet a kona video ijat ham khat ahung leak phatna chu hiche ho jong hi ana tahsan louva, ima a ana gel lou ahitan, hiche phatna hi UN in jong hiche video jat chom chom, viral video jat chom chom ho ahung pot phatna chu UN a hi Kuki chate invite ahin bol a, Geneva meeting a chu Kuki chate invite ahin bol a, hichea hi Kuki represent a thu agasei uva, Kukite hi hiche tobang ahin, mi hijat hi akithat tan, chule kho ijat ham khat jong hi akihal lha e tia thu ana seina a, hichea COCOMI leader pa Athouba hi gache a ama jong hi, ama hi koiman invite abol lou ahi. Ahinla hichea hi minute 2 tobang hi koi tobang thudoh nom aum ahile tia hi phat ahon jiu ahin, hichena dinga hi ama jong hi gache a, ama hin Kuki chaten hiche tobang thu ahin sei uva ahile against a ken thu gasei inge tia hi kigong tup chan a hung ahin, ahinla UN in hichea hi phat ana pe louva, a microphone ho chan geiya jong hi that in tia hi ana kham uva, ana pausah lou, ana hamsah lou, thu ana seisah lou ahitan. Hiche a hi amaho jong hi ichan hamkhat a hi lungnom mo nalai u ahin, ajeh chu UN in jong ijakai Manipur boina ho hi avet nauva ahile athemmo hi Meitei ho ahi, thil ijakai boina sem ho jong hi Meitei ngen ahi bouve, Kuki hon imacha asuse poi ti hi vannoi in ahetna khatna hi phondohna ana nei ahitan, hijeh a chu tua hi Meitei ho hi lungkim louva, UN in vannoi leiset in hiche tobanga hi Meitei ho ase mong mong ahilouleh mi phalou mong mong a eigelna ho hi UN a hoitah a explain bol a, thelut kit ding, petition khat pe kit ding ahi ti hi tohgon anei u ahin, hichea hi mi lakh khat vel in sign bolsah a, thu ajat chom chom amaho hi manipulate them ahiuvin, thu aphalou ho jong hi amaho dinga phatah a kisei them mi ahiuvin, hiche tobang lekha ho, petition ho hi ajih uvin, UN a pehlutna dinga hi sign lakh khat vel hi sign bolsah a, mi lakh khat vel sign bolsah a, UN a pehlutna ding tohgon ho jong anei jing uve ti ho jong hi mu ahi. Tuletua hi amaho langa NGO hihen, CSO ho hijongle thipbeh a umlou ahi. Eihon agam keh ding dan a pan ahung, pan ilah uva, agam, Manipur gamsung hi keh ni a hung kiso dinga aum phat na hi, amaho jong hi koima touthim theilouva hita hi, aban ban a hi pan alah jeng u ahi ti jong hi mu ahi. Hijeh a chu eiho thinglhang mihon jong hoitah a ilung u gel phakit u hitin, masanga sanga pan ilah diu, Meitei ho natohna ho hi ichan geiya against ipeh thei diu ham, ahilouva ahile hung kipat dan itobang ham, amaho hin tuchan geiya hi ichan geiya tohgon anei uvam ti ho iga het theina diu le ihung kiven theina diu, Meitei ho hin itobanga pan alah uvam ti ho idea inei theina diuva tunia hi ihin sei kit u ahin, thil ijakai hi na thil phalou agel jeh uva hi Pathen in jong aphal lou hintin, athil bol ho jouse u, eiho chunga lhung hen ati ho jouse hi, amaho chunga hi le lhun lhun jeng tobanga hi aum phat na jong hi amaho hi tuletua hi nasatah a pan alah uva, hiche ho hi ijakai vannoi leiset in Kuki chate themmo achansahna ding theitei a hi pan ala jing uve ti chu iga het themna diuva tuni Kuki Channel mangcha a Meitei thingnoi ho le PDF ho kikapto dan le tuletua Meitei hon pan alah dan u Kuki chate chunga itobanga natohna anei got u ham ti ho ihet themna diuva ihung gelchet theinau hichan chu hin ihet them soh kei diu tahsan in, apoimo pen chu tuletua Moreh gamsunga commando um ho hi iti lahdoh ding ham hiche amasapen a ingaito hi apoimo e ti chu ihet themna diuva ihin sei u hichan chu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.